Chingri hairanu. Thuikahaiya Sunday li ithumna All Saints Day mayon haira. Kala chiwui thili ngalānda All Souls Day da mayonga. Chieina church na hapta hi kala November kachāng hi matailāk eina thikahaiyabingwui vang seihā sākhamiwui kachāng dala hoi. November to Remember dala hānga. Hi ithum mamalaisa. Shitsangai, ajawui pao khamathā hi nathumla pāser hairara, shāser hairara kajiya, ngalā tharāwui chānjam china. Athum ngalā tharāwui ngachaili phangāna mangmeiya, kala phangāna thangmeiya. Yanglu, chānjam hi kachikathā nathumwui vangva pailāk eina phap tākapaina. Kala kaikhawui vangva chiyākha clear masāsālapai, pailāk majisālapai. Kha yanglu, iwui vangva chānjam hi ngacheemeithui kaji chānjam akhana. Yo, Father la khiwui vang hithāda kahāng khala da nathum kachikathāva phaningsālapai. Ina khiwui vang khala kaji explain sāmika. Yanglu, i nganuilakha high school li tamda leilakha seminary li Father akha sāngaiya da vāzang kahaina. Kala seminary li zingkum 10 lāngda seminary formation kala lairik tamvāya. Khanaoli, hithāda ilila Father, Sherva akha sāda ordain sāmiya. Ara Sherva akha sāda zingkum 17 kupsang haira. Sherva kasā hi Varivarali sheba sākhavaina. Awui church li sheba sākhavaina. Awui thikashurabingli sheba sākhavaina. Mirin peida chikat kahai Sherva akhana. Hi Sherva akhawui mirinna. Sherva sāda hi iwui mirinna. Chithākha khiwui vang ina chānjam hili ngacheehao, ngacheekhavai lei? Ina nathumli ngahānka. Chānjam hi kapā tharan nathum hi mashā. Proho, Proho, ithumlila khamong kasho milu. Kha ana ngahānkai. Kachangkhat ina nathumli kahānna. Ina nathumli matheimana. Hi shālaga nathumna khi machutli? Chieina hi khanaowa bichar kasāwui chānjamna, ngacheengailāka. Nala, ila, thangkha thihaora. Kala Proholi vāsamphangki kajina. Hithāda yangsa. Thikahaiwui thili, kazingramli zangkhavai ngalāva tharā thāda, ithumla zangkhavai sāra, vāra. I hithāda imagine sāngai. Kazingramli zangkhavai khavā chitharan, ina khamon akhamang chi shunghaida khalei chi theikhuira. Vānganailaga ina khamon chili, ili shomilu da shaora. Chitharan, alungwui eina hithāda Prohona ngahānkara. Kachangkhat ina nali kahāngna, ina nali matheimana. I nali matheimana. Da hi shālaga mangachingaimala? I Sherva akhala sāda, i mirin peida chikatlaga, awui church li sheba sālaga, bichar kasā atamli hithāda Prohona i nali matheimana da ngahānkara sākha, khamon shummihaiakha, kaji hi phaningvālaga i ngacheeya kajina. Leishiyabing, hi iwui vang mang maningmana. Hi ithum katongawui vangna. Na ojā akha sāla, government employee akha sāla, khawui kathān akha sāla, lui khavā mi akhala pai, dharmawui, church wui kathān akha sāla pai, chānjam hi ithum katongali phaningung khangasakna. Khanaowa bichar thangwui vang ngarānkhuilu kajina. Mikahai mirin chi thangkhamei ngalāva phangā thāda shichin theilu, kala Proholi matik chālāk eina samphang khavai ngarānkhuilu kajina. Hi ithum mamalaisa. Prohona ithum saikoralila somiranu.